Sering ada pertanyaan, "Dok, obat yang tepat untuk mengatasi demam, sakit kepala, batuk, pilek itu harus mengandung apa aja ya?" Nah, obat-obatan tersebut tentunya harus mengandung, pertama adalah analgesik antipiretik. Contohnya bisa paracetamol ataupun ibuprofen ataupun asamifenamat ya. Jadi untuk paracetamol dan ibuprofen yang nantinya akan mengatasi demam dan nyerinya, bisa juga untuk mengatasi nyeri menggunakan asamifenamat sebagai analgesik. Dan untuk mengatasi pileknya itu bisa menggunakan obat-obatan yang mengandung ya ada kandungan antihistaminnya, contoh loratadin, cetirizine ataupun triprolidin atau pseudoephedrine sebagai dekongestan. Dan untuk mengatasi batuk, kita bisa memilih obat-obatan yang mengandung dextromethorphan ataupun guaivenesis. Untuk saat ini sudah banyak beredar obat-obatan kombinasi untuk mengatasi demam, sakit kepala, batuk pilek. Tapi alangkah baiknya lakukan pemeriksaan terlebih dahulu dan konsultasi pada dokter ataupun pelayanan kesehatan terdekat agar disesuaikan dosis dan jenis obat yang tepat sesuai dengan kondisi masing-masing pasien.